Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kadzdzaba bihal awwalun. Wa ataina samudan naqata mubsyiratan fadzalamu biha. Wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Wa idh qulna laka inna rabbaka ahata bin nasi wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatal lin-nasi wasy-syajaratal mal'unata fil Qur'an wa nukhawwifuhum fama yaziduhum illa tughyanan kabira wa ma mana'ana an nursila bil ayat wa ma mana'alan orang ngalang-alangi orang mencegah, orang ngalang-alangi ing ingsun apa. Apa anur silayan to ngutus sapa ingsun bil ayati kelawan pira-pira ayat. Utawa anur silayan to nyiptakno sapa ingsun bil ayati lan pira-pira ayat. Allah dirupane ayat. Iktaroha ingkang jaluk-jaluk aneh. Iktirahu jaluk tapi aneh-aneh iktirahu. Iktaroha ingkang jaluk aneh-aneh ing ayat sapa ahli kata penduduk Mekah. Illa angkat bihal awal. Illa angkat zaba kecuali kenyataan tak temenin gorohno tidak kelan ayat soal awaluna biro-biro generasi tinggi di lama asalna harus mengtani untuk sopo ingsun ing ayat ahlak nahu mongkong rusak ingsun luming ala wali walau arsalna ngomong gawe sopo ingsun ing ayat ilaha ulai maring mengkono-mengkono kufari Mekah ya lakat zabu yektine podo gorono sopo kufaru Mekah dia kelan ayat. Nah, sausé gorokno wastahaqu lan ngesaki sapa kafir Mekah utawa kufar Mekah alihla ka ing dirusak. Bahwa hakamna hale teman-teman terus gawe keputusan ingsun. Biim halihim kerana utawa biim halihim kerana kelawan ngambarno biarno kafir Mekah. Biim halihim kelawan ngembarno kufar Mekah. Liit mami amri Muhammad yang kerana nyempurna ana urusane Kanjeng Nabi Muhammad. Wa atena lan maringi ingsun Samuda ing kaum Samud. Ingsun ngekei ayat an-nakota yaiku rupa unta. Ayatan halih dadi ayat kekuasaane Allah. Mubsyiratan ingkang nerangno kekuasaane Allah. Mubsyiratan ingkang ngetokno kekuasaane Allah. Bayinatan ingkang jelas wadihatan terus jelas niki sami manan. Padahal mongko padha ngatiri sapa kaum Samud. Kafaru sing ngatiri sapa kaum Samud dia lan ayat. Fa'uliku mongko den rusak sapa kaum Samud. Wa ma nursilu bil ayati illa tahwifa. Wa ma nursilu lan orang ngelepas sapa ingsun, orang menciptakan sapa ingsun bil ayati lan pira-pira ayat ilmu mukjizat dadi lan pira-pira mukjizat illa tahwifan kecuali mu ngekei peringatan, ngekei peweden, ngekei peringatan warning lil ibadah di mari ibadah. Lil ubat atau lil ibadah? No? Lil ibadah. Ngen kula ibadah lil ibadi maring kawula lil ibadi maring kawula baik minum mongko supaya gelem iman supaya ibadah wa id qulna laka inna rabbaka ahata binnas wa qur'an ini ngasira Muhammad id qulna nalikane nitahno ingsun utawa ngucap ingsun ngendikan ingsun laka maring sira Muhammad inna rabbaka ahata binnas inna rabbaka satune pangeran sira Muhammad wa ahata nglipat ini ahata iku ngliputi sapa roh buka bina lan manusa ilman apane ilmune wa qudratan lan kekuasaan fahum mongko utawi annas iku fi qabdatihi ing dalam genggamane Allah fahum mongko te annas iku fi qabdatihi ing dalam genggamane Allah faballihum mongko nyampekno sira Muhammad ing annas wala taqaf lan aja wedi sira Muhammad ahadan ing sapa wae Falwa mongko te Allah ya asimu kaya ngreksa sapa Allah ka ing sira minggum saking kufar utawa minggum saking anak. Wa ma ja'alan orang gawe sapa ingsun ar-ru'ya ing ru'ya. Ar-ru'ya ing peristiwa ru'ya, di peristiwa nyata. Guys, pokoke ngoten mawon iki kula terangaken. Ar-ru'ya ing peristiwa ru'ya, peristiwa nyata atau ngipi guys, pokoke ngoten iki. Allah dirupane ru'ya arayna kakang merono ingsun ka ing sira. Iki le maknane Imam Suyuti ayanan tegese peristiwa nyata lelal Israil ing bengine Israil. Utawa ar-ru'ya ing peristiwa sing kena didelok mripat. Tapi sebagian ulama nafsiri ar-ru'ya ing impen sing dadi kenyataan. Allah dirupane ru'ya arayna kakang merono ingsun ka ing sira ayanan lelal Israil
Illa fitnatan kecuali jadi ujian dan nasi maring dosa ahli Makkah tegese penduduk Mekah. Ifkat gabu nalikane padha gorono sapa kafir Mekah biha kelawan ayat. Do biha lan ru'ya. Wartad dalan dadi murtad sapa ba'dhum sebagian ahli Mekah. Lama akbar semangkane ngabi ngekei kabar sapa nabi gum penduduk Mekah biha lan ayat. Wasyajaratal mal'unata fil Qur'an. Wasyajaratal ing wit al mal'unata ingkang dinanati fil Qur'an ing dalam Qur'an. Wa hiya tisajare ku azzakum iku wit zakum. Allah tirupane wit tambudu kang tukul kolati fi asil jahim ing dalam dasare neraka. Ja'alna fitnatan lahum. Ja'alna gawe sapa ingsun ing sacara fitnatan hari dadi ujian lahum kedue kafir Mekah atau kafir Mekah. Iqalu nalikane ucap sapa kafir Mekah. Ngucape komentare mencibir tersani annaru tahrik. Anaru te geni iku tahriku ngopo-ngopo nar asyajara ing wit. Ake famo ko hale ko ya apa tumbi tuhu iso nukul ngopo nar hu ing syajar. Wa nukhawi tuhu lan muatirno ingsun ngekei peringatan ingsun ing kafir Mekah. Pamaye jidu dia kelan ayat pamaye jidu mongko ora nambahi apa iki latah kowe. Gum ing kafir Mekah takwi punate kete ora nambahi apa peringatan kita illa subyanan kecuali kelanjutan kabiron kan. Wasuran ini ngau sira Muhammad iskuna kali ngucap ingsun malaikat maring malaikat sujudu sira kabeh li Adam maring Adam. Maknane sujud tahiyatin kelawan sujud penghormatan. Bil inhinai kelawan diluh, mboten kabeh sujud salat. Semua ulama ijma sujud para malaikat namung diluh, mboten nganti sujud kabeh salat mboten. Sujud tahiyatin kelawan sujud penghormatan bil inhinai lan diluh. Maksudnya mboten nganti wa ujabka alal arab gak sampai ngeletakno batuk ning bumi kada sujud salat boten. Ini enggak ada ulama yang mana yang demikian. Kata itu mongko padha sujud apa para malaikat ilahi kita kecuali iblis. Kala ngucap sapa iblis aas judu liman khalaq tasina. Aas judu ana ta sujud sapa ingsun. Liman maring wong khalaq kang menciptakan panjenengan tinan sangka lemah. Musibah binasil khofit dinasokno kala patinan binasil khofit iklan kabuange huruf jet. Mintine, bagaimana mungkin kita sujud dari makhluk yang diciptakan dari tanah menjadi iblis. Qala ara'aitaka hadzal ladzi karramta. Qala ngucap sapa iblis, ara'aita. Mbok yo nyritakno panjenengan, ara'aitaka akhirni dikece nyeritani ingsun, nyritakno panjenengan ingsun. Hadzal ladzi inglah perkara karramta kang mulya ana panjenengan fatul ta dikece mulya ana panjenengan ala yang ata ingsun. Bil amri lan jin perintah sujud lan sujud lagu maring lagi. Bahwa anak khalil ingsun khairun wa apik min gudini bang lagi rupane Adam kolak tani minarin. Gawe panjenengan ingsun minarin saking geni. Lain akhir lamun nunda panjenengan namu kok samine ingsun layo mil kiamat maring dina kiamat la tanikan yektine bakal ngridu ingsun. La taksilan yektine bakal ngridu ingsun ngentekno ingsun maksudnya disesatno sampai habis. Duria tahu ing anak turune Adam bil wa iklan disesatno illa qalilan kecuali sithik mungkin saking Bani Adam. Miman saking wong asom takang kersa ingsun gu ing man. Kala dawuh sapa wa ta'ala lan maring iblis idhab minggato sira mireo sira. Mung doron hal utawa mung diron hale wong sing ngenteni. Ila waqtin nafqatil ula tumurka maring waktu tiupan sing pertama. Paman mongko tisapane wong tabi anut sapa marga ing sira minggu saking iki lah Bani Adam. Wong sing anut kuwe sangka Bani Adam fa inna jahannam. Monggo sak temenen neraka jahanam ku jaja hukum piwales sira kabeh antae sira warungan Bani Adam sing anut kuwe. Jajaan kan piwales maupuran kang sempurna. Piwales sing sempurna iku mlebu neraka sing arep kita wafiran kecengkang sempurna. Kamilan kecengkang sempurna. Wastabdis lan gawe ringkes sira. Masalah akidah ben boten tajim istighfar tegese gawe ringkes sira. Lah dijak ibadah ora semangat. Man ing wong istatok takang mampu sira iblis minggu sanging Bani Adam. Bani Adam itu kamu ciptakan sebagai hamba-hamba sing gak giat ibadah. Bisa tika kelawan rayuan swara sira. Maknane biduaika sebab ajak-ajak sira setan bilhina iklan nyanyi-nyanyi. Wal mazamiri lan musik. Wa kulidain antaben-taben barang sing ajak-ajak ila maksiatin maring maksiat. Wa ajlib lan bengoo sira. Wa ajlib lan bengoo sira. Sih tegese bengoo sira.
Alaihi mengatasi Bani Adam bikholika kelawan jarang sira waroji likalan kelawan sikil sira. Maknane wa hum mutawiki warukab kira-kira sing tukang numpak wal musyad kira-kira sing mlaku fil ma'as sing dalem kira-kira maksiat. Wa syarikum bil amwal. Lan bergabung sira setan hum ing Bani Adam fil amal ing dalam ngatur dunya. Al muharramati kang den haram wa kariba kaya dene riba wal ghusbi lan gatab. Wal aulati lan dibantu pira-pira anak minaz zina sanging zina. Wa'idhum lan gawe janji palsu sira hum ing Bani Adam. Misale gawe janji palsu bi Allah baksa ento ora ana tani sanga kubur mujud wala jaza lan ora ana piwales sing mujud. Wa ma ya'iduhum syaitanu illa ghurura. Wa ma ya'iduhum lan ora janjeni hum ing Bani Adam sapa setan tidak dikaklan kono-kono kabeh illa ghururan kecuali perjanjian sing batal batilan tegese batal. Ina ibadi satene pira-pira kawula ing senal mukminin niku lesa ora ana iku lakak duwe sira setan alihi mengatasi ibadi tutono napa kekuasaan. Kawulaku sing mukmin tenan iku kowe ora iso nguasai setan. Asal lutun tegese kekuasaan wa kuwatan kekuatan. Wa kafa bi rabbika wakila. Wa kafalan iku bisa wobega. Sapa bi rabbika pangeran sira apane wakilan apane zat sing nyukupi hafizan tegese zat sing nyukupi lamun dadi wong akeh minta sangi sira. Rabbukum de pangeran sira Muhammad pangerane sira kabeh kok Allah dadi kang ngumakokno sapa lagi yujri kang ngumakokno sapa lagi lakum manfaat kedue sira kabeh alful ka ing perahu tai kapal ai sufuna tegese perahu tai kapal fil bahri dalam segara kitab tabu supaya golek sira kabeh tatubu tegese biya sira kabeh min fadlihi sang anugerah Allah ditijarati lawan dagangan innahu kana bikum rahimah. Inna ta'ala Allah Ta'ala kana ana sapa Allah ikum lan sira kabeh rahiman iku zat sing akeh welate fi takhiriha ing dalam ngatur safinah pengatur as-sufun al-fulka fi takhiril sufun wa al-fulki lakum manfaat kedue sira. Jadi kalau terang wa ma mana anur ila bil ayati illa an kadzdzaba bihal. Jadi ini kalau sekali mukadimah teng kitab-kitab usul fikih utawi teng kitab-kitab akidah diterangkan apapun redaksi dalam Quran dan hadis. Ya kalau ini balik. Apapun ibarat atau redaksi teng Quran hadis itu bisa mutasabihat. Artinya kesane Allah nuwun serupa kalian makhluk niku oleh ulama ahli sunnah ditakwil diartikan yang penting tetap laisa kami lihi Allah itu tidak kayak siapa. Jadi gambarnya ngeten kalau terangkan. Allah jadi pangeran yo suwi, pancen pangeran tenan. Suwi disebut zaman ada. Jadi suwi cara bahasa kitab disebut zaman apa? Ada utawi kodim napa? Tentu dalam bahasa manusia niki kalau pakai bahasa manusia sesuai bahasa yang dipakai di sini. Ini disebut takwil, disebut napa? Takwil. Allah itu punya memori, punya ingatan. Ternyata mukjizat yang diberikan para nabi toh tidak lebih baik atau terus menjadikan umatnya para nabi menjadi mukmin. Nabi Musa gadah tongkat, Fir'aun ya tetap kafir. Nabi Nuh di kekuatan banjir bandang, sing kafir ya tetap kafir. Nabi Soleh duwe onto aneh metu ke watu gede, sing kafir ya tetap kafir. Nabi Musa di mukjizat napa jenenge tongkat dadi ula sing kafir ya tetep. Lah niku digawe rujukan Tuhan. Mas kowe ora perlu di mukjizat. Aku dadi pangeran wis suwi. Mukjizat iki ora dadekno wong iman. Kapane disebut wa ma mana ana andur sila bil ayati illa angkat babial. Jadi kamane Allah ketika nene kan wong-wong kafir Mekah kan muni ngene, "Mat aku iku nabi tenan, Mekah yang tandus ini kamu ubah sebagai daerah yang makmur." Jadi disebut Fatufat Jirol Anha Rokilalaha Tafsir. Jadi Mekah itu makmur. Ketika Nabi sempat tertarik mau minta Allah supaya ada mukjizat Mekah jadi makmur dan sebagainya. Dilekno pangeran. Aku ora iso ora, tapi pangeran mesti apa? Cuma selama aku dadi pangeran, yo ngekeki mujizat para nabi dhisik-dhisik, iku wis pancet wae digorok. Itu disebut wa ma mana ana andum silabil ayati illa angkadzabihal. Jadi yang menghalangi saya tidak membuat mukjizat untuk kamu Muhammad, itu kan bukan berarti kami tidak mampu ndak, tapi nanti toh sama
jadah. Mulane pangeran saged diambaraken orang-orang kafir katanya ning Nabi Muhammad, "Mas, nak kowe pancen nabi tenan ngene, ukurane ngene. Autarko kisama, kowe miber tok langit. Walan nu'mina liruqika hatta tunzila alaina kitaban nakro." Kowe nek miber ning langit, iku aku yo ora terus iman, Mas. Kowe nggawa maklumat saka pangeran, dikawal dua malaikat sing memaklumatkan nak kowe nah. Pokoknya jalannya aneh-aneh, yuk lega. Utawa ngene Mas, auza billahi wal malaikati qabila, utawa kapan kowe iku pangeran gandeng tangan-tanganem, ning tangan kiri malaikat. Terus pangeran be malaikat ngumumno nak kowe pancen nah. Sampros aku nalaka betu misuh rupin autar kopi sama wala nominal ruki ka hatta tunajila alina kitaban makrohul subhana rabbi hal kuntu ila basyaron. Lah ketika Nabi mulai tertarik, jangan-jangan kalau mukjizat ini dituruti, orang-orang kafir menjadi iman. Terus dileng sampai pengiran, wama mana ana anur sila bilaya illa angkadzaba bihal. Cara kemana cara dibaca anak manusia ngene, mata aku jadi pengiran kusungi, di pengalaman ngekei mukjizat. Oh wong pancet ora mulane kowe ora usah duwe mukjizat sing model ngono. Wis cukup mukjizatem Al-Qur'anul. Mulane jenengan kudu syukur nek pengiran mukjizat kita itu Quran. Quran itu ilmiah itu rasional masuk akal. Di bang tongkat gue delok-delokan ning museum. Paham ya? Lan kula sering mek kanca-kanca kula sing jaduk tak omong, dadi wong jaduk iku rugi. Sampai nak wae mati diprekno, dari jaduk kok mati. Karena aku kan kiai ra jaduk, mati ya dia. Kowe terkenal donga mandi. Kowe anak melarat ke bojo elek terus wayo rawani. Dari mesti wong terus ngeprek, dari dungane mandi, ora iso ndonga bojo ikhlas wae. Loro, kowe terkenal keramat, jaduk donga mandi mari lo. Tetap diprek, karena faktanya tidak bisa menyelesaikan masalah. Nanti kalau ngerti tak kok itu yang cita-cita mau kok, jadi kawalan pengiran, kami donga mandi, coba malah ruwet, malah nopo. Aku pangeran, ini dalam bahasa manusia disebut aku itu pangeran. Wes kapok gawe mukjizat, podo wae tetep orang gimana ini disebut wama mana anak anur sila bil ayati illa angkat dapat bihal awal. Akhirnya mukjizat dengan Nabi namun Al-Qur'anul. Nah, tapi umat Nabi sing pintu ya nanti saya iki sing kepen jaduk dipirang. Wah, aku kenal ketemu Nabi Khidir pirang-pirang berkali digulai wong edan dicucuk. Angger wong di sini ditemai kono kalunge tau ora. Akhire sing kebodhon pirang. Wong kula niki ditanya, tak kula dikonco delok ana wong edan mlaku-mlaku dene menyaan kelaminan takwa dicucuk kanca kancane. Iku Nabi Khidir kabeh nyucuk dene guyu ra bar. Tapi dekne konsisten nyucuk sik dene no. Nyucuk. Agak kurang ajar. Dari itu Nabi apa? Pikir beragam. Jadi mitos-mitos tentang tradisi-tradisi pesantren itu memang kadang berlebihan. Orang ngedan pikir kali, mereka mitosin Nabi Khidir pikir kali. Ya itu pikir kali ya orang kali gajah uang, tetap kali kawasan Mekah, Medina, umat Ma'al Bahrain itu uang ijma itu orang yang Wonokromo, paham? Wong waruwan ayat itu kata ida balagon apa? Majma'al Bahrain itu pertemuan laut merah belau kita. Ku kabeh ahli sejarah sing waras iku darani ora ning Indonesia. Kemudian pinter kurang penggawean tapi mlaku-mlaku to ini. Ora pinter. Wong kula sing ulama mawon ora ngartekno. Dan begini lho. Sama tak dikali perdebatan ulama tentang Nabi Khidir. Nabi Khidir itu ya ada hebat-hebat amat kayak yang sampean bayangkan itu enggak. Jadi gini loh cerita mesti. Ini yang dihadis oleh. Ya tetap hebat Nabi Musa. Nabi Musa masalahnya mau meletek produk peletek. Suatu saat Nabi Musa itu khutbah dengan sangat-sangat meyakinkan. Orang bisa nangis, bisa histeris. Dari 4 minal uyun, bahwa jilat minal qulub. Orang itu bisa nangis histeris. Sampai nangis histeris, pengagum Nabi Musa itu bayangkan. Orang kok sesempurna itu. Sudah ganteng kalau pidato bikin orang histeris. Khutbah, tidak ada wong takwa. Ketika Nabi Musa setelah khutbah ditanya, ya Musa, orang kok sealim Anda? Apa ada orang yang lebih alim ketimbang Anda? Musa jawab jujur. Ora ono, paling alim ya aku. Lalu pengiran tersinggung.
Islam yaruddal ilma ilaihi itu kata hadis-hadis di Bukhari itu saya hafal teksnya itu berarti Islam yaruddal ilma ilaihi. Karena tidak mengembalikan yang paling alim itu Allah. Jadi yang paling mestinya Nabi Musa jawab, ya pokoknya nak kawasan ini paling alim aku. Tapi dibanding Allah yang paling alim pangeran. Jadi guyon-guyon dikit tapi orang ya aku yang paling alim. Tentu yang dimaksud Nabi Musa ya antara manusia itu yang paling alim apa? Dibanding mustami ini. Ya kalau dari Rukin masih niat sopan tetap ngalim kula. Orang terus pepe kula tawadhu alim gue kan bahaya atau tetap ngomong. Maksudnya menyesatkan loh maksudnya. Dong gitu, misalnya saya tawadhu terus ngaku bodoh tetap keliru. Jadi tawadhu kadang keliru. Makanya kata ulama-ulama dulu, semua orang itu ulama dalam hal Tuhan. Lalu kalau bolak-balik ngaku saya ini ulama. Semua orang itu dalam hal Tuhan itu pasti ulama. Karena Allah itu az-zahir, zat yang begitu jelas. Orang paling bodoh pun tuh akan sangat yakin bahwa di alam raya ini ada Allah Subhanahu wa Ta'ala disebut az-zahir. Sebab itu dalam tahlilan disebut fa'lam annahu la ilaha illallah. Kamu harus tahu bahasa Arab itu alim. Tapi wong ngaku ngalim wong kesana dari sombongnya pintu kan. Lho fa'lam artinya apa? Ketahuilah. Isim fa'il apa? Alim. Jadi kowe misalnya Mustafa Rukin ditakoki pangeran, kowe ngalim ta ora tentang aku? Kowe kok jawab langsung mlebu neraka. Karena Allah tersinggung. Allah itu zat yang begitu az-zahir, begitu jelas. Layak fa'alisyun, sesuatu yang tidak sama. Sebab itu Allah mudah dikenal. Sebab itu misalnya ke sebenarnya kuburan takoki, apa kamu tahu tuh kan? Tahu sekali, sangat banget tuh. Itu nak bahasa Arab no, ana alimun aku. Tapi ngerti nak bahasa Arab alim kesan Islam. Dan di satu kali gue sekolah apa? Sekolah madrasah. Padahal madrasah terjemahannya no. Gale, sampun Mbak. Bakso terjemahannya no. Sampun. Ya tapi wis bodoh matal ya. Aku lagi sering kudu ada PD ngaku lama. Aku bener tapi ra diboro. Tapi tetep aku bener nganti mati aku tetep ngene. Cuman ketemu pangeran aja jabe jajar aku yang kok bener iki. Ya ampun ngoten aku seminggu tak kok sampean terus ngoten. Lho, ora iki urusan harga diri ulama ngawur iki kok. Jadi kalau masalah Allah itu kabeh wong ngalim. Mulane segene surat Baqarah disebut ketika Uzair menyaksikan kekuasaannya Allah, falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allaha ala kulli syai'in. Ketika kekuasaannya Allah begitu jelas dari Nabi Uzair, a'lamu, sekarang saya benar-benar tahu anna Allaha ala kulli syai'in. Paham ya? Jadi di antara sifat Allah Ta'ala itu az-zahir, begitu jelas. Sebab itu semua orang Islam pasti tahu Tuhannya. Mulai disebut awal wajibin alal insani ma'rifatu. Wah, jadi kabeh wong mesti ma'rif. Tapi nak ning Jawa sing ma'rifat dari mukara wae. Kira wong edan-edan sebagian dianggap ahli. Mergo ma'rif. Aku lagi biasa besulkan ke wali-wali yang terkenal. Jenengan masih penak, gak terkenal wali keramat. Kalau orang alim gak dianggap wali, ya pun nonton deket. Gak ada orang awam-awam. Wali ini tahu tak parani, yang mending orang. Gak ada orang awam-awam deket. Cuma wali terkenal. Yang sekolah tetap gosok. Pengen aja dengan begitu. Jadi gitu saya ulang lagi. Allah itu ada. Jika Nabi Musa bilang, ya saya. Terus Allah tersinggung. Ketika tersinggung ya jadi ya biasa kan. Musa, saya ini punya hamba yang lebih alim ketimbang kamu. Nabi Musa juga terima. Oh, no, dengan ketimbang aku. Kalau ketemu adikku, adanya yang ada adu ilmu dia tidak terima. Bagaimana saya? Nah, terus pengiran nggak mengikuti yang terkenal itu dan ini cerita pertengahan surat kasih, nopo guri akhir ini pun mulai terus. Ini hatta indah ada yang sampai saat terus ini terus. Apa? Nabi Musa boleh kalian Yusuf bin Nun, Yosua itu dalam bahasa Barat, Yosua bin Nun, Yusuf bin Nun, Yuhatta ida kalau masfaat bahra ini sampai saat terusnya, dia jalan-jalan, Nabi ya anak Yusuf, aku kon golei wong sing luwih ngalim dibanding aku, orang jenenge, wong sing luwih ngalim dibanding, nah carane sebuti Gusti, kowe golei iwak urip, iwak mati, iwak sing wis mati, tapi urung digoreng, Bang. Ono kiai nyritani wis nopo?
Wong zaman iki ora ono minyak tanah, minyak apa? Goreng aneh-aneh, angkat tujuh orang goreng, sesuai diopen barang. Aneh-aneh. Sokai wahai mati, kira-kira dibakar, wahai kena dipanen. Terus dari pengiran, gue melaku-melaku. Iwa itu nak kecipratan maul hayat terus urip, nopo? Kecipratan maul hayat terus nopo? Lalu di konco kiai rasian, di sini gue pengen urip selawat, itu manut cendet, itu manut dicancang ning perahu. Terus ini muter segoro, agar manuk kecet-kecet berarti kena maul. Nah, nanti pengitulah di manuk tetap mati. Itu kalau goblok berapa terus. Mari ini tak ada di pulau, Mas Maal Basaran ini orang ini gotong, orang yang sekarang diketok dan segoro, pas Nabi Musa itu film, itu alas sakroti, Pak ini nasi itu, gue sampai wama antani itu ilah syaitan, anak sekoro, kota sabila ufil bahri, terus ini cerita niku. Kecipratan maul hayat, iwan itu urip melebu dan segoro, misut tok, terus jalan tol. Terus melampah malih, barang melampah malih Nabi Musa pas usul. Atina hudana laqad laqina min safarina hadza qala ra'aita itawaina ila saqadi fa inni nabitu terus wa ma'antani wa ma'antani jadi kalau kita seneng kira wa ma'antani cuma asim mojo antani mereka keruang tak kok ansa kok benar wis ngomong Imam Asim adane ngomong walhasil terus balik malih bareng dicitani Yusuf bin Nun balik walhasil terus balik ketemu Nabi Khidir. Nabi Khidir niku senengane duduk di farwatin beto. Bahwa ala jubatin khadra. Jadi beliau pakai pakaian hijau-hijau dan duduk di semacam wadah napa nggih suket-suket ning rumputan sing napa Nabi Musa ora jenenge disebut Khidir. Bangsa napa? Di sini ora jenenge. Terus kiai-kiai Indonesia, kiai dunia malah sing lembab. Jenenge Balia bin Wongkang. Pokok sak uni-uni ngono padha ora tau kenalan kok jenengno. Nah, kula niku ora setuju. Aku sampai kula agar mete Nabi Khidir tak Fatihah pokoke niku Gusti Fatihah niki teng surat Kafi sing jenengan terangno. Mergo jenengan keliru malah rasuk. Padha ora roe. Napa? Terkenalin lho. Balia bin Wongkang. Roh kok ngono lho. Nah terus ketika Nabi Musa untuk salam, ini sampean ben roh mujizat di Quran. Assalamualaikum. Jadi Nabi Khidir. Mulane kalau kadang diri salam wong ya ora jawab. Nabi Khidir diri salam ya ora muni waalaikumsalam. An-Nabi arti salam. Mangsa aku wis nabi sing atusan tahun gak tau ketemu wong, mosok ana wong kirim salam. An-Nabi arti salam. Mosok ana wong sing kirim napa? Salamannya karena beliau merasa uzlah sendirian di situ kok ana sing muluk. Enggak ada di hadis muni waalaikumsalam. Ya, tapi pun Nabi Khidir aman orang itu anak Khidir. Mau bantah meneh. Kalau pas-pasan yang bantah. Mau malah ada Nabi Khidir pasti enggak muni waalaikumsalam. Anak biar dis. Terus Nabi Musa karena dia punya kepentingan, dia bilang saya Musa. Saya apa? Musa. Jadi terus Nabi Khidir kita sebagai orang terpelajar. Musa Bani Israel. Apa kamu Musa Bani Israel? Iya, saya ini Musa Bani Israel. Kata Nabi Khidir, anta ala ilmin, allama kawwah malam a'lamu. Wa ana ala ilmin allamanillah malam ta'lam. Itu satu soal. Jadi tidak Nabi Khidir lebih hebat Nabi Musa itu. Semua ulama ijma Nabi Musa tetap lebih hebat ketimbang Nabi Khidir. Karena Nabi Musa itu Rasul dan Nabi. Sementara Khidir hanya Nabi. Kemudian ada penggawaiannya tengok-tengok di pinggir segoro. Atau revolusi ngelawan Fir'aun. Jadi cara aktivis mesti tertarik Nabi Sinten Musa. Paham ya tertarik Nabi Napa? Jadi Nabi Khidir pun ngende, kamu itu punya ilmu yang diajarkan Allah yang saya tidak tahu. Saya juga punya ilmu yang diajarkan Allah yang kamu tidak. Nah, dasar Nabi Musa, Nabi Musa itu kan nabinya orang Yahudi, orang Israel. Dia itu mania ilmu ya ndak, ilmu yang kamu tahu saya harus tahu. Bentuk double kowe kalah dan ini Nabi Musa itu ya ndak ilmu yang kamu tahu saya harus. Maksudnya nah aku sing duwe ilmu kira Allah, pokoknya aku tetap Nabi Khidir dawuh inna kalam tastatiya maya ora iso ilmu kuwi penuh tebak-tebakan ben tetep ora iso rata. Terus kita niku
Terus masyhur niku. Terus mlaku-mlaku ya terus sampai hatta idra buka sapi nanti napa forobar bareng mlaku-mlaku ketemu wong gere-gere tukang nyewakno perahu Nabi Khidir itu. Temuriku ternyata ada yang kenal, Bomedo itu ada kenal. Monggo Mbah Yai derek, monggo melo. Melo digerati. Diwiri naulin, jadi numpak napa? Sekarang pas sampai ke pulau, di pulau kecil itu, seorang pergi sampai ke pulau, perahunya dirusak. Pokoknya dilubangi. Barang dilubangi, Nabi Musa malikum. Ini kan itu aneh. Mungkin gratis sih kok merusak. Boleh matur nuwun kok malah merusak. Seorang bayar malah nolong. Dari Nabi Khidir. Loh, tak tebak, gue mesti orang paham. Gue tak tebak, gue mesti orang. Terus nanti sampai terus sing aneh-aneh. Banyak ini orang kena diceritakan, bukti aneh-aneh. Walhasil Nabi Musa minta penjelasan di antara itu terus di dalam Nabi Khidir. Perahu ini melintasi satu daerah di mana banyak begundal, banyak penjahat. Lebu tertarik di perahu-perahu apik, ben penjahat ora tertarik, perahu ini tak ru. Di kamar ada kue nilai sepeda motor kancamu, belibat bajingan. Spione kok coploki, terus kok elek-elek, no, ben bajingan ora terus. Disebut ampas sapi natu fakar nati masakina fil bahri fa'arab tu anai bahwa kana waro'ahum maliku ya'kudu kulla sabinatin ke perahu ini nak layak. Bajingan tertarik, tapi nak dirusak bajingan orang tertarik. Ternyata niatnya Nabi Khidir ben bajingan orang tertarik, perahu itu kudu di. Yang soal kita ini gampang, yang penting orang kena baji. Nah, dengan segala kehebatan mukjizat para nabi dulu, toh tidak ada bukti mereka menjadi Namanya ketika kafir Mekah nuntut, Mas Beku Nabi, orang dia tongkat sakti kayak nabimu. Laula utiamit selama utiamu. Kabeh pangeran awalam yakfuru bima utiamu kami. Apa zaman Musa dia tongkat sakti terus wong do iman? Yo, saya tetap orang. Ane kalau jadi kiai begini rapor. Kulon sering jual dia, supaya ora koyo apa. Ada pulau mendidik guru-guru. Jadi kalau pulau ini mau dididik bapak ya rapoyo bapak ya rapoyo. Nanti pulau sering nak, kampung pulau sering. Zaman bapakku seneng kiai yang ngono-ngono wae, zaman aku ya senengnya yang ngono-ngono. Ngono kok kasihan Tidak bisa. Misalnya orang, saya kira kalau di zaman Basim Azhari, wong caranya Islam yang ngono-ngono wae. Diganti Gus Wahid yang ngono-ngono wae, diganti Gus Dur cara Islam yang ngono. Orang itu tidak bisa nyalahkan satu tokoh yang bersih. Tokoh itu tetap solusi umat. Orang iso tokoh Bubamino, sampai tokoh mata. Pira-pira di orang yang nunggu. Kira iso saya misalnya untuk ulama, saya kira kalau Imam Ghazali, kalau Imam Nawawi. Zaman Imam Ghazali dibanding kalau Imam Syafi'i. Imam Syafi'i dibanding kalau sahabat. Orang kaya Kanjeng, orang banyak. Nah, pangeran itu terus buatan kerespon, nyukani mukjizat karena itu tidak menyelesaikan masalah. Disebut wama mana ana an-nur silatil ayati illa an kadzdzabal apa. Bukti ini kaum Samud jalur mukjizat rupa unta sing aneh rupane metu kok watu, ketika metu malah disebel. Paham kita terus niku pelajaran kaki puluhan jenengan ora usah nuruti omongane masyarakat. Soalnya masyarakat kadang dia ngalim pun tidak. Ini buat turuti, jurang loka. Ini kiai sudah mau rakyat bilang pidato kan. Kalau kadang pulang awal-awal rakyat pidato, jadi ngoroi kan, saya tak mau. Pidato itu ngelibat orang akeh, ngel-ngel orang akeh. Gue senang, aku sebagai ulama, duit syariat, ngel-ngel orang akeh. Ini ngoten yang buat disebut tambah dosa kabeh lagi. Nanti kita ini sebagai ulama harus berpikir pengajian itu ya apa? Sing rapati senang pengajian mulang ngaji ya nopo. Saya itu kemarin ngomong di Bojonegoro itu sampai banyak yang saya itu nyolati jenazah kiai terkenal, mungkin yang hadir bukan ribuan atau puluhan. Saya juga hadir dan saya senang kalau ada jenazah yang disolati orang. Hari ini nanti jumlah wong akeh. Yo luwes musta. Saya kalau ngomong aku kayak kiai lah,
Jari ini di umat akeh jari nak mati terus sendiri. Mati dipendem sebagai umat Quran berguna sini karena logikanya sama. Kita ini umat Islam harus berpikir positif. Dewi Nabi wong Islam harus berpikir positif. Nah sing dongakno akeh yo potensi mustajab mergo sing dongakno. Karena aku mati kok sing rumah sithik yo tambah. Sekarang ini jangan ngel wong akeh iku ya Mane bareng dia musala mati sing teko mau apa? Sing termasuk kula. Bojone tangisan, bojo kula nopo lho Gus sing teko kok sithik bojone wong apik. Mulane ra ngel-ngelo wong. Wonten suwun. Mau sebenarnya ra karuan. Bojone wong apik. Mulane ra ngel-ngelo. Jadi gampang saja. Jadi kowe siap-siap nak mati kok sing teko ra akeh ya apik, ora ngel-ngelo. Tapi nak rugen mati sing delok akeh ya apik. Jadi gampang. Kita ini cara berpikir harus apa? Positif. Saya kira orang hebat jurnal di guruku hebat, idolaku hebat. Wah, sholat jurnal yang nanti pengpi tulah nanti. Tapi tulah apa terus dikte pengiran? Apa pengiran bisa diintimidasi wong? Tetap sing awal mayat amale diam. Nanti sampean saiki sing rada pengaruh siap-siap kan. Alhamdulillah gak ngel-ngelo. Senang bujuk. Bujuk kamu suara. Tapi aku nak mati biasa. Kamu sing sono itu penting. Kalau mati tidak harus biasa. Oh udah nangis aja terus bingung. Oh terus aku mati aja biasa nangis diutangi macam-macam. Aku yura kira ditangi. Paham gitu. Terus ini penting untuk pelajaran. Jadi Allah niku jadi pangeran besar. Dua pengalaman, gawe mukjizat ternyata tetap hidup. Bang tetap nopo hidup. Mulane ketika ane pangeran, umpama matku itu munggah langit mimbar. Paham ya? Walau patahna, umpama langit tak buka terus kue mimbar. Fadzal nufihi ya'rujun wong kafir iso mimbar do langit. Laqalu innama sukirat absaruna bal nahnu qaumum masfum. Jadi umpama nabi iso mimbar pikiran orang kafir, Muhammad jebule pinter sulapan. Wong nak ra iman roh aneh jenenge napa? Mari kita wong jaduk terus gal-galan nganggo geni. Montang napa? Cek juga. Wah, sulapane jos. Mbok tirakati 3 tahun poso jebule mogarane sulapane ora nyoro. Terus ngono nak mati dinnya. Jatuh jebule mati juga. Lah apa terus diutang tonggo? Jatuh diutangnya akeh. Malah lara kabeh Mas. Apa lara kabeh kok lah dadi wong biasa paling enak. Ya terkenal mabuk sithik-sithik, terkenal di kasus sithik-sithik wae teman-teman. Pokoke syaratnya aja nopo. Lha biasa ngomongin tentang toko-toko kuno. Hormat aku biasa ya, jadi benar jatuh rapati kroso. Tahun. Toko kulo itu hormat kulo begitu lah ya, tahun sing biasa wae. Malah pisau itu kayak macam-macam. Sekarang ini ngoten niku. Enggak ada bukti kowe akhlak kemapek tenanan wong iman. Nabi itu innakal ala khuluqin. Dengan segala kebaikan akhlak Nabi, wong kafir Mekah yo tetep mengaji wong akhlak kemah. Karena apa ini? Jadi dia itu akhlak kemwapi, nak wong do seneng Nabi kurang Nabi. Sing kafir pirang-pirang nopo sithik. Aneh-aneh. Nah, kecuali yang ngelakoni akhlak kafir demi perintah Allah, itu lagi bener. Orang krono menu, waras itu tekem bener, gak semper. Tapi nak demi menu soal semper, sirik. Kata katarin apa? Sirik. Kata semper itu enteng. Kata katarin apa? Beramal repot. Paham ini, ayat ini panjang pelajaran tenang ya. Terus, Allah ini buat damel mukjizat malih, karena di sini ada mukjizat, toh kajdah bagihal. Terus nomor kali masalah mi'raj. Wa ma ja'alna ru'yal lati arainaka illa fitnatan. Pangeran iki gadah seni. Wis ngerti nek wong kafir Mekah ngorono Kanjeng Nabi, sing masuk akal wis digorono. Malah Nabi itu dialami, ngalami satu peristiwa yang sangat potensi digorono. Yaitu Nabi di mi'raj muga langit top. Mulane dari wong kafir-kafir lah yo mat, kowe ngaku ketemu Jibril wis anggap edan, malah ngaku munggah. Cek nemen dan nemen tambah hari tambah 6. Wis bareng mi'raj digorono malah Nabi cerita ning neraka iku ana wit zakum inna sajarata zakum ta'amul asin kal muhliyahli fil budur ka ghalyil
hadim kuduhu fa'tiluhu ila tawail jahim masuk buka qarati min adzabil hadim yuk innaka antal azizul sajaratu zakum kuwe sing ning isore neraka kuwe iku penuh duri sing dipangan wong kafir terus kepok-kepok tambah syarat meneh lha iya wong neraka jare panase ngono kok mite urip ning dinggon wis kena geni iku mati apa parah maksud apa mari kita ada dia ikon duwe akhlak ben ditompo wong terus seneng jaduk ben ditompo wong nyuraya ditareake kancing wong tidak ditutup apa buka menu oleh merasa mengaji kok tenanan ana ini ngaji kula orisinil ana Qur'ane kula oleh memahami yo bener saya yakin oleh memahami bener tak dinani kula balik ora cari-cari paham iki nabi terus dianggap inna kalamat jinun jaga edan be wong kafir perkara ini duwe berita telu sing cara wong kafir gak masuk akal. Lah karena peristiwa ini tidak masuk akal semua, ternyata Abu Bakar ketika pertama kali diceritani Mi'raj, ya Abu Bakar, saya tadi malam naik ke langit saat itu, akun tamu sot di dia, apa kamu percaya sama saya? Kata Abu Bakar, saya percaya, bahkan yang lebih dari itu. Andai kan cerita jenengan lebih mukal tadi bang itu, lebih tidak rasional ketimbang itu pun saya percaya. Disebut Abu Bakar As-Siddiq karena cerita yang dibohongkan orang kafir itu awaluman amanah itu Abu Bakar nopo Siddiq. Sing akeh oleh bener nona. Mereka ngendikan dal ahduma min dalik. Umpama luwih dramatis, luwih mukal mawon kula disebut Abu Bakar nopo. Nah, itu gelar dari Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ketika ditanya, kenapa engkau begitu menghormati Abu Bakar? Lama kan jabat di Quraisy. Ketika orang Quraisy ada yang percaya saya tentang Mi'raj, Abu Bakarlah orang yang pertama lebih iman. Nanti begini akidah dan hud. Apa kotfal dan sidikun kita sedikit lah. Jadi kotfal dan teman-teman bejo, soal sidikun Abu Bakar Siddiq oleh bejo kita sedikit kelam bener. Lalu kemarin Kanjeng. Nah, mulai dengan khusus syukur kita berada di sahabat. Jangan memilih. Jadi rawan kue malah ora jadi mukmin, jadi ora jadi sahabat itu berkah. Memang gajaran sahabat itu gede, tapi misalnya kue ngene iki ngaku-ngaku rasional, misalnya Nabi beritanya sebagai gak rasional, terus kue mengira rasional jadi Abu Jahal. Dan ada ini misalnya kira percaya, musuh kiai kan gak ngerti iman, ya mau nengan ngono tok to, Bang. Mana kalau sering ngomong, beja-bejane wong juga nih kiai. Tak percaya ganjaran, nak rapati percaya rapati itu, sama kadang yang bodoh itu tenan jadi enak. Sama nak pimpin pulau saya enak, percaya ibadah, orang percaya sah. Perkaranya aku ya ora maksum, dari bodoh enak. Pulau tak jenengan ya apa, orang ya apa, yang bodoh ora pentingnya, jadi mau enak, damai. Tapi nak ngadepi Nabi repot, nak orang percaya disebut kan? Mana ketika ada Nabi. Aku ana ning antarané kowe iku ya rahmat yo ada. Rahmat mergono aku adab nak ora iman jadi kafir. Makanya saya baca hadis ini sering nangis. Saya itu hafal peristilahatnya gitu. Hayati khairun nakum. Makanya saya itu berkali-kali matur ning jenengan. Orang Islam itu harus optimis, harus senang. Nabi pernah dawuhnya. Hayati khairun nakum, wa mamati khairun nakum. Ini ada di Ihya. Hadis ini ya bagi yang lafadznya ada begini, tapi saya percaya yang lafadz ini, lafadznya banyak. Al-Fadlu mutaqaribah, tapi saya milih yang lafadz ini, dan ini yang ada di Ihya. Hayati khairul lakum, wa mamati khairun. Aku iku urip ya apik kanggo kowe. Wah aku nek wis mati ya apik kanggo. Makanya saya berpikir tadi, yang berpikir positif, kata Nabi, hayati khairul lakum, wa mamati khairun. Aku urip ya apik kanggo kowe. Aku kok nek mati ya apik kanggo. Amma hayati fa'asun nalakum sunnah. Nah aku ijek urip, iki iso marai kowe carane sunnah nabawiyah, iso marai carane salat, carane zakat, carane tahu kebenaran. Terus wa amma mati fa wa khairul lakum. Aku nek mati kok ya apik. Fa inna amalakum turadu alayya. Aku nek wis mati ku malah enak. Mergo parah pangeran, kowe wis awor pangeran malah penak. Nak ngajakno proposal kan. Iku amal-amalam ditampil ning aku. Nah aku metuhi amalanku apik, Pak Ahmad juga. Aku muji pengira.
Tapi nak aku metu ing amale elek saat kowe langsung tak jalono sepuro. Iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi aku nak wis mati malah para pengiran. Terus nak wis para pengiran, nak roh amale umatku sing apik aku muji pengiran. Nak elek langsung tak jalono. Mulai terus disunatno maca sholawat karena sholawat itu dipentokno ing Rasulullah, siapa yang baca sholawat akan dibalas. Paham? Itu Rasulullah. Jadi orang yang begitu spesial, begitu penting dalam kehidupannya. Itu tetap menghentikan hayati khairun akum wa mamati ya khairun. Jadi kalau pulau lah kudune ngoten kiai-kiai lah wong tua lah berpikir ngoten. Doa nak urip ya ape, nak mati ya wis sowan untuk khusus duwe prospek di mana. Aku dadi kiai ngono, aku urip ya ape iso mulan nak mati muga-muga untuk kiai sing duwe ape timbang wah. Aku mati sumat, tak tunggone rusak ini, aku tak tinggal mati. Oh, bangunnya pengerane jenengan bebas, oh aneh-aneh. Sing duwe gaya tuh pangeran aja jenengan. Soalnya jenengan mati soalnya kiai sing duwe prospek cara pangeran malah wong tuh kita ora usah berlebihan kok. Anak tak tunggu ni memang tak tinggal koyo mana tuh gara-gara sampai. Aneh-aneh itu wae bojo ke mati terus rabi untuk wong waras duwe prospek. Ora iso ngilani enak ini. Tak tunggu ni kok cara aja mulai tak tinggal. Sering kalau ketemu ngomong GR, tak jadi ngono. Nak wong liya sing ngomong lah, misale wong sing putus besok wong sowan mati terus piye, dunya petang cepet. Tetep ae dunyane pangeran, tetep ae dunyane apa? Wong Rasulullah sing hebat sing ngoten mawon dawuh aku nak boleh ku ya. Mergo marai sunnah. Tapi kok aku nak wis gak ono, iku para pangeran. Nak kowe apik, aku seneng, nak kowe elek tak jalukno. Ya tapi sing kena jalukno sepuro, sing berdidak teman-teman itu harus terus pusing kan nek ape jalukno apa. Nek dia Nabi tak bolak-balik terus aku izin jalukno sepuro dari Nabi, padahal Nabi ku izina. Ayo repot. Paham ya? Ini penting kalau aturakan. Jadi era mukjizat itu selesai karena tidak ada reputasi mukjizat yang menyelesaikan nomor. Nabi Musa itu tongkat sakti, sing kafir ya tetap. Nabi Soleh duwe unta aneh, sing kafir ya tetap. Kafir wahai disebut wa mana anu silatil ayat illa angkat dan berbihal. Terus niki sing kula terang masalah setan. Inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Wakafa birobika wasy. Jadi konsep setan itu banyak orang filsafat macam-macam yang mendiskusikan setan itu konsep apa. Terus setan itu raine dia. Napa raine? Enten iki masalah itu. Kita itu tidak tahu persis setan itu mirip kuil ora. Yang jelas rambut setan kritik ono keterangan. Jadi rambut iblis itu jadun kototun. Maknane napa? Jelas ono keterangan kan. Ini kan aku banyak hati tuh kayak setan rambutnya apa? Rambutnya apa? Nanti aku jelas sokai narik. Setan itu nyata. Kalau nak cerita secara bahasa, setan itu sesuatu yang tidak benar disebut apa? Setan itu bukan makhluk ketiga di luar manusia dan jin itu enggak dalam buku. Sebab itu Quran misalnya awal ke 8 disebut wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi. Jadi setan itu ono sayatinal insi. Paham ke? Sayatinal insi ono wal jinni setan termasuk yang disebut di akhir Quran qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil wan alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Terus disebut minal jinnati was. Jadi Quran sendiri ngakui unsur setan sing saka manusa ya pirang. Ya. Cuma ulama itu biasa membacakan setan untuk makhluk ketiga di luar manusia dan disebut iblis. Terus iblis dia anak turun ke selingkuh besok apa pokoknya akhirnya dia anak apa? Dia anak apa? Terus dia guna nak meten-meten ini ngeten. Kowe nak mangan ra maca bismillah, itu setan melok. Ngombe ra maca bismillah. Setan melok. Ngeloni iku ora maca bismillah. Setan melok.
Lah ya perkara. Lah iku tenan, sing wujud-wujud iku. Malah kadang mikir kuno rasa sebab oh kok ekstrem ngono terus piye. Lan sampeyan kudu matur nuwun, duwe kiai nom nekat kaya kula, kadang kiai kuno yo repot mergo oleh meden-medeni nganti ngono. Enak mangan ra maca bismillah, setan melo. Mungkin ra maca bismillah, setan melo. Di mabuk ora maca bismillah. Ayo repot. Ada dua itu. Pergi ke susu rapat apa? Ya karena dulu anak mirip manusia mungkin. Kalau ini buatan seperti apa? Kalau nak masa itu bagi aku nolak tak kritik bang. Macam niatnya nyari atau bismillah ya itu ekstrim teman-teman. Yo nak ada rokok dia orang mau bismillah ini kalau sunat cek itu dikodoi bismillah awalahu. Kalau aneh-aneh itu protes kan. Musa di daerah ini turunan apa? Sanwa Raiso. Mengkiso-kiso jo manyu kedua. Mereka orang misal dari kedua beda bojone terus ngomong. Ini manyen gue bludeng kabeh bludeng. Ana bludeng jare ora oleh. Niku berlebihan. Ora setan ora iso ngoten niku boten. Harusnya orang penggawe. Boten. Ngatur kula paling iki kula wis bujang. Sampai ngancam sithik-sithik wonten mawon boten. Nyata nih masalah setan. Sampai nak ben selamat di kuda setan itu kudu Islam. Kesetan yo goblok. Di sama rasa wedi setan itu kok. Jadi dia ini jika perjanjian dengan tentang setan, gue jo apa ya be aku tahu. Setan menilai ujian nahu. Anak mesti pulau sesat. Dari setan penyerang ini. Ya tapi tentang notan cara itu piye. Setan menyebut kemala adian nahu mimpi aidihim. Wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ihim. Anak Adamu tak godho sangka ngarep, sangka mburi, sangka kanan, sangka kiri. Berarti mau menyebut banget. Dari pangeran, wis tan iku tok sing kowe iso godho. Nggih, rumangsane cara papat wis entek. Jadi setan yo gobi, napa kok? Mergo dene mau nyebut kiri, kanan, depan. Tumala adian nahum min baini aidihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ihim. Terus dari pangeran seneng. Dan wis yo kowe janji, berarti wis yo godho posisi papat. Kawula pilihan kuwi sambung be aku lewat jalan dhuwur. Iku jalan mari wong nak ikhlas ngamali dunia Allah ora iso digodho setan. Mergo setan berjanji ora iso liwat dhuwur, ora iso liwat iso iku tawaduk dhuwur napa. Ani sak kados kula mulang jenengan. Nak demi jenengan mesti kecewa. Wong ngantuk, wangop, ora jelas, ora paham. Sebab sing dadekno kecewa pirang-pirang. Pemenang anggota alim mutalim, ora hari dulu malah karo-karuan malah tinggi. Malah napa? Nek kula mulang demi Allah. Anjen wong alim diutus Allah. Nah, sing nyatet ngamal ku yo pengira. Catet kuwi ora ono guna. Mun amal mesti setan iso godho kaku ati. Joko ndi bae mungkin urusane pengira ana mesti pengira ne wedi. Ayo mesti mikir. Wong setan mriki ini apa puha rokal. Lah ora kowe itu ibadah iku kok ngarep kok kampung kiri kanan berarti ki balane napa? Ibadah tebar pesona, Joko Citra. Oh, salah akal. Ngapa tuh bisa ngomong oleh masyarakat? Jadi setan goblok. Karena rasa kuat. Setan itu kok. Karena dari pengiran inna ibadi laisa alihim sultan. Kowe ora iso ngawasani kawulaku sing liwat dhuwur mbek liwat. Sajane setan go pinter. Kowe saiki berhak bodho anak Adam. Kok cara ndi? Terus setan cara pinter ngomong simpel. Dari mana saja, wah, mungkin setan kok goblok. Jadi dari kanjeng Nabi, umpama setan gue pinter, ini jawab dari mana? Ini malah pintu, malah ya lagu min bayyihim wa min qalbihim wa an aymanihim wa an syama. Ya, jadi alhamdulillah setan kok nopo? Paham ya? Ini disebut inna kaidah syaitan kana nopo? Sebenarnya ridhoane setan itu lemah, tidak kuat. Mau gampang, kalau warai je, cilik-cilikan kalau warai. Uang gendong anak itu semua.
Musuhan kok. Mungkin jenengan bersyukur alhamdulillah kalau kok seneng itu anak. Kayak apa kita nak seneng kelon sih. Jadi kamu harus terlatih. Barang halal itu kamu jadikan sarana untuk mengingkari barang mati. Kue ngopi seneng alhamdulillah aku ngopi kowe. Kayak apa? Kalau seneng saya ngenteni juga, ngenteni konser, ngenteni maksiat. Terus begitu. Mulai kalau bersumpah, saya sebagai ulama bersumpah akan meyakini barang mubah itu menjadi wajib asal itu untuk meninggalkan maksiat. Saya itu setuju sama pendapatnya Ibnu Katsir dan beberapa ulama usul fikih. Hukum itu hanya ada 4, halal, haram, wajib dan sunnah. Ulama yang top-top ini tidak menambahkan hukum mubah, dia tidak menambahkan hukum apa. Alasannya masuk akal. Karena tidak ada barang mubah dilakukan kecuali saat itu pasti meninggalkan barang haram. Sampai nak marahi carane iki. Sing darani haram apa? Misale zina, didarani haram apa? Nak dilakoni dosa, nak ditinggal. Karena sing darani haram apa? Nak dilakoni dosa, nak ditinggal. Berarti kue turu rong jam ngeblok, ukar-ukur baru rukin yang ngomah 4 jam, itu ganjaran, mergo pasiku berarti gak dino. Mana kira-kira nih ngomong ngarep omah rokok. Rokok gini dua doang. Lu mau tentang warai, cara nih baca gablek tak warai. Kamu apa? Pede lah. Kasus mana gua bicara nih? Gua kiai atau kopiah gak dia mengamun. Aku pede, aku iba. Mergo ninggal barang haram iku. Paham kan? Lagi gak sih tuh rokok angar omah. Kemal-kemal. Apa ben? Apa iba? Doang. Tak korup. Lah kok sarungan tok gak kelambenan. Wes modele ngene iki. Makome wis ngapa? Gak apa-apa. Lho boten tenan boten. Saya itu dulu punya keyakinan di itu tuh sangat-sangat yakin. Modal yakin. Pak boleh tak bilang ternyata ketemu. Sama kalau nggak percaya cari di kitab Lubul Usul. Lubul Usul karangannya saja karya Ansori. Mbah gurunya yang ngarang Mu'in. Yang ngarang Mu'in namanya Zainuddin Al-Malibari, orang India. Itu punya guru Ibnu Hajar nama Al-Haitam. Itu punya guru jenis Zakaria. Itu yang ngarang kitab Lubul Usul. Beliau bilang banyak ulama yang meyakini mubah itu tidak. Karena kalau kamu melakukan mubah dalam konteks meninggalkan haram itu menjadi ibadah. Misalnya kata sekolah, misalnya kok jalur dulu, berarti di Mustafa. Saya lihat tapi ibadah. Kok indah musuh, gara-gara ambek gue orang ambek ngomong mas. Ibadah, orang terus muni raidah tua, tapi malah ngenyek, malah ibadah. Dan tidak ada jagungan bekonco, ukar-ukur gak tinggal. Kau tak ribet haram, niku nak dilakoni itu, so nak ditinggal. Padahal gue pas nih ngomong sarungan tok be, ngomong aku itu orang Cina, orang mateni uang, orang nyolong. Berarti ibadah loh bener. Toko-toko kulo semua nih, berwong biasa-biasa mati kulo nak pidato. Alhamdulillah mayat ini bisa, tahu ribu-ribu. Kalau kulo ini melarat lorong, murah tahu kiamat lah, bisa tahu kode dasar. Ibadah yang yang paling murah. Ibadah itu kan hanya 2 kan, mimba fi'il wajibat. Kayak kita sholat fardu itu ibadah mimba fi'il wajibat. Ada ibadah mimba tarkil manhiyah, meninggalkan barang yang dilarang. Tentu ini semua orang kuat. Loh iya toh. Kau ibadah sholat itu orang syarat, orang rukun, orang mesti bener. Tapi nak ibadah ninggal, orang syarat, orang rukun. Berokokan ngaroma, sarung antok, takoi, musofa. Apa kan? Baca, tak perlu. Jadi mulai besok ini pengumuman. Lu mau tenang tenang, ketok tangan tua nggak bener. Ayo kiai sopo sing bantah itu hukum dibantah. Tarifnya mungkar apa? Nak dilakoni dosa, nak ditinggal. Berarti pas tinggal maksiat ganjaran nopo dosa. Untuk ganjaran jenis ibadah apa dolanan? Ibadah. Lah salam dicek niatan keliru ora lah kira ibadah kan. Kok nama malu gini. Ora nek coba besok nak mulai ya untuk royalti, Pak. Mergo dawuh Nabi mandala ala khairin bahwa kata ini wong sing nunjuk apik ganjarane padha sing mana kowe cukuman di swarga ku kasopan. Mbak nama lara ketemu, betul ada di Wah, jadi gampang. Itu pulau ini mau tentang tarafnya Sinten Zakaria Ansori dulu. Bahkan di situ dicontohkan. Saya itu masih hafal takbirnya. Fayal jamu minat sukun tarkul kodam. Fayal jamu minat sukun tarkul kodam.
Orang yang tidak omong, menang itu mudah. Misalnya saya tidak ngomong, ngelamun itu mudah. Tapi dengan saya menang, maka saya tidak kodar, tidak riba. Orang ngerasani uang, berarti menang itu mudah. Tapi dia akibat gak ngerasani uang, gak duduk. Wa minat sukun tartul qatli. Dengan kamu diam, yora mateni uang, yora ngeloni zino, yora kakianti. Cuma mubah yang begini tentu min haitsu efek sampingnya mubah yaitu ninggalo barang. Lah cuma menenge ruhen mubah ya kadang ninggalo barang wajib lagi mari perkara. Oleh lah dadi ora tiga meneh. Wong ngerti nek bojone wae blonjo ra di dhuwit kok tetep menang. Nah, status e ora tau haram tapi tarkul wa. Iku perkara. Ini paling mulane yo. Lha iya manyen tugas ulama pengen ngomong jujur ra itu Allah, penting jujur. Lah saiki kowe menengamu dalam konteks tarkul haram apa tarkul wajib. Saling bohong terkata, wae diperiksa ning rumah sakit. Kowe turu itu mubah. Tapi dalam konteks bohong kejat-kejat jenenge tarkul haram atau tarkul wajib? Wajib. Tarkul wajib lho, lha boleh kejat-kejat kan wajib rumah toh. Berarti turune itu. Tapi nak walian, wayahe ngerayu, wayahe maksiat kok turu. Ganjaran. Mergo ninggal disebut mubah min haitsu dzatu. Mane kabeh ulama fikih nak narisi al mubah min haitsu dzatu. Mubah ditilik dari status mubah sendiri itu ya ora ganjaran, ya ora dosa. Tapi ditilik dari efeknya. Misalnya kowe timbang rasani wong tak turu wae. Timbang pusing rong dunya tak turu wae iki. Saya nak diwali. Wah, tinggal bujur aja belajar wong. Turun yo ae. Nah, itu perkara. Ini apa? Bang, dan setan kena buat akali, Pak. Mau nang jenengan ngandel kulo. Maksiat itu bisa dilawan dengan cara-cara yang mudah. Kok inna kaida setan karena Imam Ghazali nyonton. Wong ora iso syahwat, ora iso intisar tak wedi. Mbok artis paling ayu sak dunya kumpul sak omah mbek kowe. Nek ana gempa tak hubungan tetep kaya itu. Tetep milih melayu gitu. Jadi nek ana wong duwe syahwat, berarti khaufe tingkat ketakutannya rendah. Mari bayangno Allah itu begitu mengawasi kamu, jika kamu terteror, nanti mengkeret ora duwe napa? Ndak. Buktine wong ana gempa ora ana wong zina. Wong kebakaran mesti orang ayu ora itu. Berarti yang bisa meluluh lantakan syahwat itu al-khauf, ketakutan. Terus nomor loro al-bitoah, yaitu tell me idiot. Jadi ya mari ra bisa. Misalnya kayak bengi sahabat yang lagi gede, makan mie tahu, baru aku ngobrol semua arah gelegaan turu bar, tangi waktu dino cinta. Jadi malah pengiran ini gampang, banyak solusi. Karena Allah itu kalau melarang sesuatu untuk bikin solusi, itu dari Imam Ghazali, yang dialami manusia saja itu syahwat bisa kalah oleh ketakutan. Paham ya? Apa mana aku nak takutnya Allah Subhanahu. Tapi gue mari rara pengiran, sampai gempa wedi, orang orang Cina pas sama gempa, orang orang Cina pas sama kebakaran, tapi orang Allah tetap. Itu Allah tersinggung perkara ini. Dia aku tetap gaduh, aku pengiran, untuk bentuk hitam, karena kani aku jadi ini penting melaporkan, terus pulau itu kepengen di masyarakat yang memiliki ngaji pulau sentral. Pulau itu berkali, kita ini kan kadang sombong, ngelam tiang ahli ibadah. Wah, Mustafa itu ahli ibadah, segala nak bunyi tahajud, nak omongan ratau jorok-jorok. Nak mungkin ratau ibadah, salah aku kemal-kemal tok, ya ratau bosok. Itu ibadah, itu namanya ditagi. Itu tarkul haram, ya termasuk apa? Salam bisa ora niat. Paham ya, salam bisa ora apa? Nanti pulang ajaran ini, kurang ibadah gak terima. Masih pulang jarang ibadah, kasus nonton-nonton ini, tapi pulang gak terima. Kalau gak ngelakoni haram, kasih-kasih apa? Pulang balik-balik, dengan takdir. Kalau kita pergi ibadah, kita mau kali. Fi'lul wajibat, nomor kali, tarkul manhi. Melakoni barang wajib, ninggal no barang. Ya tentu dengan turu itu buat tinggal lokal. Paham? Setan itu bisa dilawan pakai begitu. Itu nak oleh melakoni ikhlas. Lillahi ta'ala inna ibadi. Laisa laka alaihim nopo. Sultan. Wa kafa birobdika nopo.
Rob hukum te pengiran sira kabeh wa Allah di dadi sira nglakokno sapa lagi sira kumpulka. Lita betahu min fadli innahu kana bikum rahimah. Wa idza masala nalikane gepok wong sira kabeh apa dulu braya isidatu tegese kepayan sing pake ing dalam segoro. Kapal goroti krana wedi tenggelam, dolang kok dadi ilang kok dadi ilang aku sing sira kabeh. Sapa man wong takuna kang dungo sira kabeh tak gunakan dungo sira kabeh dal alih. Angin berapa pengiran para datu nama orang dungo sira kabeh ku iman. Ila yau kecuali Allah syaratan ta'ala. Ini aku mau satu sira kabeh tak guna dungo sira kabeh apa waktu hari di sini aku. Lian aku merasa tak temen sira kabeh ku fisik dan ing dalam kepayahan. Layak situ akan ora iso buka yang sida sapa ilaru kecuali Allah. Kala mana jago mau tuane nyelam sapa Allah sira kabeh nalgoro di sanging pengilan. Wa ausolakum lan nyampe no sapa Allah sira kabeh ilal bari maring segoro. Akrabtum mongko ilal bari maring daratan, ilal bari maring daratan. Ketika kamu selamat menuju daratan, saiki akrabtum mongko minggu sira kabeh. Ani tauhid ditanging tauhid. Wakana lan ana sapa alim maring manusa iku kafuran iku akeh oleh nabi ini ali maring sira